sei RNCM Road, new diversion, distinct sw kamei, aniu sei hei baihmei zat ta thingna dat makna aniu tuang Ruangmei zat rangna tuang chaeng hei RNCM Teiphey Lungrian rui lead swrou ruina taanclou bammei tuang chaeng hei adih kam dat khang gay cho, asei Imphal Lungrianmei RNCM Ruangmei Naga Luh Phom youth aniu ni visit swrouna tatna bam tuang the. Hei dih kam gay kamei idea, hei tuang road, RNCM road phungc patlou bammei tuang idea mpeyna gay the, thuanc ku hak the. Ravguangc rui ni suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Zaga kapham tii patlou bammei kairuang nunc ta ni Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Hei na ramh mak nga asei hei Ruangmei kaidai Imphal khou, ching khou bammei kaguay rui ni asei cooperate swrou tho. Thow kummei naimei syan naimei ni syan kharou tho. Nap naimei ni nap kharou tho. Phey naimei ni phey kharou tho. Asei hei khou hei volunteer swna RNCM Teiphey Lungrian Gaidingmei chairman kamei rui katuang leadership bangc khou taanc keirou bam hei charynmei tuang di the. Mei hei bu khatna khou taanc ngam ni tu hamh mak khe. Sini khwan khou ruina pi tiang saengzi tang nimei chaeng the. Mi khou ruina tatmei hei aniu Assam tang khou ta ni hamh mak ge tw ruina Nungba, Baibaihmei, Tamenglong ta khou ta puni phau ngam nimei chaeng the. Mi khou hei zat baihmei aniu ta zeknamei, zat enemies guay ruina aniu ta hei trouble di dat hang hamh mak khe. Na sei thu, aniu lungczu zu ruina Ruangmei kaidai, Ruangmei chaeng, RNCM rui kasiamhlou bammei ta meic guayna full support ti the twmei hei, asei khou ruina Imphal Lungrianmei, Ruangmei Naga Luh Phom youth khatni RNCM ruina declare swlouna meic guayna khou mi pau hei dinc tanglou pi tuang the, thuanc ku the. Thank you. Thuanc ku the, thuanc ku the. Cameraman khang ken namlou tang. Cameraman na thuan gangmei. Hi, mayam. Hi.